Apprends le français avec des histoires de la vie quotidienne, fais le quiz pour tester ta compréhension, améliore ton vocabulaire et répète après moi pour améliorer ta prononciation. Partage la vidéo, like-la et abonne-toi. Ça permet de soutenir mon travail et de te proposer de nouvelles vidéos. Dans cette vidéo, je vais vous raconter l'histoire de Sam. Sam est un petit garçon timide. Un jour, sa mère lui offre un chat. La relation entre le chat et le petit garçon va l'aider à prendre confiance en lui et devenir plus sociable. L'amour d'un chat Sam est timide, il n'ose pas parler aux autres enfants. À l'école, il reste souvent seul. Il ne participe pas en classe à répondre aux questions du professeur. Et dans la cour de récréation, il reste à l'écart. Quand je parle avec quelqu'un dans la rue, il se cache derrière moi. Et quand il est invité à une fête d'anniversaire d'un copain, il pleure si je m'en vais. J'ai eu l'idée d'aller acheter un chat avec Sam. Dans la voiture, Sam a voulu que le chat soit à côté de lui. À son arrivée, le chat a découvert la maison. Sam et lui ont fait connaissance. Le chat est indépendant, mais il aime la compagnie de Sam. Sam adore son chat, il dort avec lui. Il joue avec lui, le caresse et lui chuchote des secrets à l'oreille. Au bout de quelque temps, j'ai vu un changement positif chez Sam. Il a davantage confiance en lui. Maintenant, il joue avec les autres enfants. Il s'est fait rapidement des amis car c'est un enfant qui a de l'empathie. Il participe à l'oral en classe, et il est même capable d'aller acheter le pain. Chaque jour, en rentrant de l'école, Sam est excité de retrouver son chat. Il est devenu son confident, il lui raconte ses secrets. Mais un soir, le chat n'était pas là. Je l'avais vu sortir dans l'après midi. J'ai dit à Sam, Il est allé faire un tour, il reviendra. Sam s'est couché le cœur lourd ce soir là. C'était la première nuit qu'il dormait sans son chat. Le lendemain, quand Sam était à l'école, j'ai cherché le chat. Mais je ne l'ai pas trouvé. Quand Sam est rentré, il a été triste de ne pas retrouver son chat. Et il a pleuré en s'endormant. Heureusement, à l'école, Sam a pu compter sur le soutien de ses amis. Ils lui ont fait des dessins. Et ils ont joué ensemble pour lui changer les idées. Trois jours après, j'ai mis des affiches dans le quartier pour signaler la disparition du chat. Le soir même, une dame âgée est venue rapporter le chat. Elle l'avait vu quand il se promenait. Elle l'avait caressé et lui avait donné à manger. Elle pensait que c'était un chat abandonné. Sam était aux anges de retrouver son meilleur ami. Il a même voulu faire une fête pour célébrer son retour. Depuis, le chat a deux maisons, la nôtre et celle de la vieille dame. Vocabulaire. Apprends les mots de l'histoire. Être indépendant, qui a son autonomie, sa liberté d'action. Par exemple, le chat est indépendant, mais il aime la compagnie de Sam. Davantage, c'est un adverbe, cela veut dire plus, en plus grande quantité. Par exemple, il a davantage confiance en lui. Avoir le cœur lourd, ça veut dire être très malheureux. Par exemple, Sam s'est couché le cœur lourd ce soir-là. Être aux anges veut dire être enchanté, ravi. Par exemple, Sam était aux anges de voir son meilleur ami. Maintenant, place au quiz pour voir si tu as bien compris l'histoire. Pourquoi la mère de Sam lui offre un chat A. Parce qu'il en veut un depuis longtemps. B. Parce qu'il n'aime pas les chiens. C. Parce qu'il est timide. Réponsez. La mère de Sam lui offre un chat car il est timide. Que ressent Sam pour son chat A. Il ne l'aime pas. B. Il l'adore. C. Il préfère ses amis. Réponse B. Sam adore son chat. Il est devenu son meilleur ami. Un jour, que se passe-t-il A. Le chat n'est pas rentré à la maison. B. Un chien a attaqué le chat. C. Sam s'est perdu. Réponse A. Un soir, le chat n'est pas rentré à la maison. Que fait la mère pour retrouver le chat A. Elle téléphone à la police. B. Elle appelle les voisins pour le chercher avec elle. C. Elle met des affiches dans le quartier. Réponse C. Elle met des affiches dans le quartier. Où était le chat A. Chez un voisin. B. Chez une dame âgée. C. Chez un ami de Sam. Réponse B. Le chat était chez une dame âgée. La médiation animale, c'est une méthode d'intervention basée sur les liens bienfaisants entre les animaux et les humains à des fins préventives, éducatives ou thérapeutiques. Les effets positifs des interactions humains-animaux sont multiples pour les bénéficiaires comme pour les professionnels impliqués dans les programmes. La médiation animale a pour bénéfice de stimuler la communication entretenir et développer l'autonomie, retrouver sa place dans la société. Écoute et répète. Tu vas réécouter l'histoire. Je vais dire une fois la phrase, te laisser un temps pour la répéter et la redire. Sam est timide, il n'ose pas parler aux autres sans fond. Sam est timide, il n'ose pas parler aux autres sans fond l’école, il reste souvent seul À l’école, il reste souvent seul. Il ne participe pas en classe à répondre aux questions du professeur Il ne participe pas en classe à répondre aux questions du professeur. Et dans la cour de récréation, il reste à l'écart. Et dans la cour de récréation, il reste à l'écart. Quand je parle avec quelqu'un dans la rue, il se cache derrière moi. Quand je parle avec quelqu'un dans la rue, il se cache derrière moi. Et quand il est invité à une fête d'anniversaire d'un copain, il pleure si je m'en vais. et quand il est invité à une fête d'anniversaire d'un copain il pleure si je m'en vais. j'ai eu l'idée d'aller acheter un chat avec sam. j'ai eu l'idée d'aller acheter un chat avec sam dans la voiture, sam a voulu que le chat soit à côté de lui. dans la voiture, sam a voulu que le chat soit à côté de lui. À son, arrivée, le chat a découvert la maison. à son arrivée, le chat a découvert la maison. Sam et lui ont fait connaissance. Sam et lui ont fait connaissance. Le chat est indépendant, mais il aime la compagnie de Sam. Le chat est indépendant, mais il aime la compagnie de Sam. Sam adore son chat, il dort avec lui. Sam adore son chat, il dort avec lui. Il joue avec lui le caresse et lui chuchote des secrets à l'oreille. Il joue avec lui le caresse et lui chuchote des secrets à l'oreille. Au bout de quelques temps, j'ai vu un changement positif chez Sam. Au bout de quelques temps, j'ai vu un changement positif chez Sam. Il a davantage confiance en lui. Il a davantage confiance en lui. Maintenant, il joue avec les autres enfants. Maintenant, il joue avec les autres enfants. Il s'est fait rapidement des amis car c'est un enfant qui a de l'empathie. Il s'est fait rapidement des amis car c'est un enfant qui a de l'empathie. Il participe à l'oral en classe. Il participe à l'oral en classe. Et il est même capable d'aller acheter le pain. Et il est même capable d'aller acheter le pain. Chaque jour, en rentrant de l'école, Sam est excité de retrouver son chat. Chaque jour, en rentrant de l'école, Sam est excité de retrouver son chat. Il est devenu son confident. Il lui raconte ses secrets. Il est devenu son confident. Il lui raconte ses secrets. Mais un soir, le chat n'était pas là. Mais un soir, le chat n'était pas là. Je l'avais vu sortir dans l'après-midi. Je l'avais vu sortir dans l'après-midi. J'ai dit à Sam il est allé faire un tour, il reviendra. J'ai dit à Sam, il est allé faire un tour, il reviendra. Sam s'est couché le cœur lourd ce soir-là. Sam s'est couché le cœur lourd ce soir-là. C'était la première nuit qu'il dormait sans son chat. C'était la première nuit qu'il dormait sans son chat. Le lendemain, quand Sam était à l'école, j'ai cherché le chat. Le lendemain, quand Sam était à l'école, j'ai cherché le chat. Mais je ne l'ai pas trouvé. Mais je ne l'ai pas trouvé. Quand Sam est rentré, il a été triste de ne pas retrouver son chat. Quand Sam est rentré, il a été triste de ne pas retrouver son chat. Et il a pleuré en s'endormant. Et il a pleuré en s'endormant. Heureusement à l'école, Sam a pu compter sur le soutien de ses amis. Heureusement à l'école, Sam a pu compter sur le soutien de ses amis. Ils lui ont fait des dessins. Ils lui ont fait des dessins. Et ils ont joué ensemble pour lui changer les idées. Et ils ont joué ensemble pour lui changer les idées. Trois jours après, j'ai mis des affiches dans le quartier pour signaler la disparition du chat. Trois jours après, j'ai mis des affiches dans le quartier pour signaler la disparition du chat. Le soir même, une dame âgée est venue rapporter le chat. Le soir même, une dame âgée est venue rapporter le chat. Elle l'avait vu quand il se promenait. Elle l'avait vu quand il se promenait. Elle l'avait caressé et lui avait donné à manger. Elle l'avait caressé et lui avait donné à manger. Elle pensait que c'était un chat abandonné. Elle pensait que c'était un chat abandonné. Sam était aux anges de retrouver son meilleur ami. Sam était aux anges de retrouver son meilleur ami. Il a même voulu faire une fête pour célébrer son retour Il a même voulu faire une fête pour célébrer son retour. Depuis le chat a deux maisons, la nôtre et celle de la vieille dame Depuis le chat a deux maisons, la nôtre et celle de la vieille dame.